Era una mañana cualquiera cuando alguien, todavía con el champú en el pelo, pegó un salto dentro de la ducha al escuchar un gorgoteo tan parecido a un susurro que parecía venir de debajo del plato mismo. Pensó en tuberías viejas, en historias de fontaneros heroicos, quizá en algún ruido caprichoso del edificio. Lo sorprendente es que ese sonido no era una rareza aislada, ni un fallo místico de la casa. Es algo mucho más común de lo que imaginamos y, sobre todo, totalmente explicable. Los ruidos extraños en la ducha. Gorgoteos, burbujeos, ruidos como si algo aspirara o soltara aire. Son en realidad un código de aviso. No es un detalle anecdótico, es la instalación hablando, pidiendo atención. Y lo que reclama, casi siempre, es aire. Para entender por qué una simple ducha puede sonar como una novela de misterio, hay que imaginar las tuberías como un gran sistema de tubos en el que circulan tanto agua como aire. Cuando accionamos un lavabo, una ducha o cualquier sanitario conectado a la misma bajante, el agua no viaja sola. Arrastra consigo el aire contenido en las tuberías. Ese movimiento modifica las presiones internas del sistema, y si todo está bien ventilado, el aire entra o sale con normalidad. En instalaciones correctas existe siempre una ventilación de las bajantes. Esas entradas de aire equilibran las presiones y evitan que se formen vacíos. Pero cuando la ventilación es insuficiente, se produce lo que llamamos presión negativa. Y la presión negativa actúa exactamente como un vacío. Succiona aire de los puntos más débiles del sistema. Aquí aparece el protagonista silencioso de muchas historias domésticas, el sifón. Ese codo en forma de U que todos tenemos bajo los lavabos y en los desagües de la ducha retiene siempre una pequeña cantidad de agua. Esa agua no está ahí por casualidad, sino para formar una barrera que impide que los gases de la red de alcantarillado entren en la vivienda. Es una medida de seguridad simple y brillante. Ahora imagina la presión negativa tirando con fuerza de esa agua. Si la depresión es lo bastante intensa, el sifón pierde esa agua y la barrera desaparece. En ese momento los ruidos en el plato de ducha aparecen como síntomas claros. El sistema intenta equilibrarse y lo hace extrayendo aire de donde puede, provocando gorgoteos, burbujas y succiones perceptibles. Más allá de la incomodidad acústica, hay otras consecuencias. Si el sifón queda seco con frecuencia, los olores de la red de saneamiento pueden filtrarse al baño. Además, las depresiones continuas pueden forzar juntas, deteriorar materiales y, a la larga, causar problemas más graves en la instalación. ¿Por qué ocurre esto con más frecuencia en algunos edificios? La normativa de fontanería exige que las bajantes estén ventiladas, permitiendo la entrada de aire para equilibrar presiones. Sin embargo, en muchas construcciones antiguas esa ventilación no existe o es insuficiente, por cambios en la obra, reformas mal planteadas o simplemente por el desgaste del tiempo. También puede pasar en edificios modernos cuando se conectan muchos aparatos a una misma bajante o cuando se vierten grandes volúmenes de agua de golpe, como en una ducha fuerte o una lavadora con descarga masiva. Ante estos ruidos, la solución más sencilla y práctica a menudo es la instalación de una válvula de aireación. ¿Qué es exactamente? Es una pequeña pieza con una membrana inteligente que permanece cerrada en condiciones normales, evitando olores y entradas de aire incontroladas. Pero en cuanto detecta una depresión en la tubería, la membrana se abre y deja entrar aire hasta que las presiones se equilibran, después, se cierra de nuevo automáticamente. Estas válvulas, también conocidas como válvulas de admisión de aire o AV por sus siglas en inglés, se instalan con frecuencia entre el sifón y la tubería del desagüe del lavabo. El motivo es práctico. El lavabo suele estar conectado a la misma bajante que la ducha y su desagüe es accesible, lo que facilita la colocación y el mantenimiento. Además, su presencia impide que los sifones se queden vacíos cuando otras descargas generan presión negativa en la bajante. Existen varios modelos. Algunos tienen base imantada para fijación, otros son roscados y algunos traen adaptadores para distintos diámetros de tubería. La elección depende del espacio, del tipo de instalación y del diámetro de los conductos. Un detalle importante: la válvula debe estar bien sellada y no presentar fugas. Una válvula defectuosa puede dejar pasar olores o no cumplir su función, y entonces los ruidos persistirán.
¿Cómo saber si el problema es realmente una presión negativa y no otra cosa? Hay signos fáciles de reconocer. Si al usar la ducha escuchas gorgoteos en el lavabo, o si al vaciar agua en el fregadero notas burbujeos en la taza del inodoro, es probable que la bajante esté experimentando depresiones. Si el nivel del agua en un lavabo sube y baja de manera extraña o si percibes olores repentinos en el baño, el aviso es aún más claro. Para diagnosticarlo en casa puedes hacer unas pruebas simples. Cierra el tapón del lavabo y echa un vaso de agua. Observa si se producen ruidos en la ducha conectada a la misma bajante. Después, repite la operación mientras alguien escucha el ruido en otra parte del baño. Si hay gorgoteos sincronizados con las descargas, es un indicador de que falta ventilación. También conviene revisar las rejillas de ventilación en la cubierta del edificio, si tienes acceso y permiso, porque a veces están obstruidas por hojas, nidos u otros residuos. Otras veces, una reforma que cerró soluciones de ventilación en un piso puede haber alterado todo el equilibrio de la bajante. En cualquier caso, ante la duda, lo recomendable es consultar a un profesional que pueda valorar la situación y proponer la mejor solución. Hablemos ahora de soluciones a corto y largo plazo. A corto plazo, la instalación de una válvula de aireación suele ser rápida, limpia y eficaz. No requiere romper paredes ni grandes obras, y devuelve al sistema la posibilidad de equilibrar presiones sin dejar secar los sifones. A largo plazo, lo ideal es garantizar una ventilación correcta de las bajantes, con conductos de ventilación adecuados, sin obstrucciones y conforme a la normativa vigente. Es importante señalar un matiz. En algunos entornos y según la normativa local, las soluciones con válvulas de admisión de aire pueden estar sujetas a condiciones específicas o incluso prohibidas. Por eso siempre conviene consultar las normas municipales o el código técnico correspondiente antes de decidir. Un buen fontanero conoce las reglas y sabrá recomendar la mejor alternativa para cada edificio. Otro aspecto práctico, el mantenimiento. Como cualquier pieza mecánica, las válvulas de aireación pueden ensuciarse o desgastarse. Revisarlas cada cierto tiempo, comprobar que no hay olores ni ruidos extraños y sustituirlas si muestran síntomas de fallo evita sorpresas. ¿Y qué pasa si se ignoran los ruidos? Al principio puede parecer un inconveniente leve, apenas una molestia acústica. Pero con el tiempo pueden aparecer olores desagradables, la corrosión de elementos metálicos, episodios de desagüe lento o incluso la entrada de gases nocivos en la vivienda. En resumen, un problema pequeño puede convertirse en una factura alta o en una visita urgente del vecino del quinto quejándose de un mal olor compartido. Para que todo quede claro, los ruidos en el plato de ducha son una señal, no un capricho. Escucharlos y atenderlos a tiempo es una forma sencilla de prevenir daños, ahorrar en reparaciones y evitar esos molestos olores que nadie quiere en su baño. La solución más práctica y frecuentemente eficaz es la válvula de aireación colocada en el punto oportuno, normalmente en el desagüe del lavabo conectado a la misma bajante. Pero no es la única solución, y la correcta siempre dependerá del diagnóstico y de la normativa aplicable. Si te preocupa cómo abordar el problema en tu casa, aquí tienes una guía rápida para actuar. Primero, escucha y anota cuándo suena y qué otros sanitarios están en uso cuando aparece el ruido. Segundo, realiza una prueba simple vertiendo agua en el lavabo y escuchando reacciones en otros puntos. Tercero, revisa las ventilaciones visibles y, si es un edificio comunitario, consulta con el administrador para comprobar el estado de la bajante general. Y por último, contacta con un fontanero cualificado para valorar la instalación y proponer la mejor solución, que puede ir desde la colocación de una válvula AV hasta una corrección de la ventilación de la bajante. Para terminar, volvamos a esa persona que se asustó en la ducha por un simple gorgoteo. Al final descubrió que no había nada sobrenatural. Solo una baja ventilación en la bajante y una solución sencilla que devolvió la tranquilidad al cuarto de baño. Lo que era un misterio doméstico se convirtió en una anécdota útil. Y la próxima vez que escuches un burbujeo sabrás que, detrás de ese sonido, hay una explicación técnica y una reparación al alcance. Si te interesa que hablemos más sobre cómo elegir una válvula adecuada, cómo revisarla paso a paso o casos curiosos que encontramos en edificios antiguos, dímelo y lo contamos en otro episodio.
Por ahora recuerda, los ruidos en la ducha no son un misterio imposible, sino una llamada de la instalación. Escúchala a tiempo y dale al problema la atención que merece.